AR-15 de fond en comble. Commençons par le canon. C'est la partie que la balle traverse lorsque vous tirez. Ensuite, nous avons la carcasse. C'est un peu le cœur de la AR-15. Elle relie toutes les autres pièces entre elles. Passons à la crosse. C'est la partie que vous appuyez contre votre épaule pour plus de stabilité. N'oubliez pas le chargeur. Il contient toutes vos munitions, prêtes à l'emploi. Une autre pièce essentielle est le groupe de culasse. Il déplace la balle dans la chambre et éjecte les cartouches usagées. Et enfin, le garde-main. C'est ce que vous tenez pour maintenir le fusil stable et protéger vos mains de la chaleur. Et voilà, canon, carcasse, crosse, chargeur, groupe de culasse et garde-main.